Watée 4 Desember, nyoe rata-rata lôn tanyong bak ureuëng droe, mungken hana jaweueb cara jih, tapi lôn tanyong sinoe, mungken yakin rata-rata hana mandum, rata-rata ureuëng droe atau na lah sidroe dua dah hana mandum. 4 Desember nyan peue uroe, watée jak peuingat tiep thon, tapeuingat uroe peue. Ha, jadi lôn tanyong sinoe bak droeneuh. Tapi ureuëng nyoe rata-rata peugah 4 Desember nyoe uroe milad GAM. Nyoe bak lôn nyan 100% salah. 100% salah. Ha, nyan beutôi droe. Nyoe uroe milad GAM nyan 100% salah. Pakon cit kana lagée nyan, nyan sengaja musoh dipeurayeuk GAM dipeugadôh Aceh Merdeka. Beda GAM ngon Aceh Merdeka, beda, padahai na Aceh Merdeka sinan. Ya, jinoe nyan, nyoe ka iwoe peukara politik bacut. Geutanyoe, wali geupeugah nyan watée 4 Desember 1976, wali Teungku Chik Thurah Hasan Muhammad bak uroe 4 Desember 1976 geupeugah nakeuh uroe peunyata keulai Aceh Merdeka. Neuingat beugét, uroe peunyata keulai Aceh Merdeka. Nyan narit nyan hana jeuet neupinah-pinah sagai. Beulagée nyan teuneusong jih. Uroe peunyata keulai Aceh Merdeka. Kon uroe peunyata Aceh Merdeka keulai. Nyan ka laén that makna, nyan ka salah cit. Peue sabab? Meunyoe tapeugah uroe Aceh Merdeka keulai, makna geutanyoe hana lé merdeka. Ka tapeunyata keulai, ka peunyata Aceh Merdeka keulai, kon. Peunyata keulai Aceh Merdeka, makna Aceh Merdeka ka na, ureuëng geutanyoe ka laloe, tapeunyata lom. Nyan, keulai nyan lom, tapeunyata lom Aceh Merdeka. Jadi, nyan makna bak 4 Desember. Man pakon dudoe ka jeuet keu GAM? GAM nyan dudoe nan nyan mubah. GAM nyan mubah kon dari Aceh Merdeka bunoe nyang wali peugét. Geutanyoe tapeugét Aceh Merdeka. Maka na alat, na angkatan prang, na nyoe, na jih biru macam-macam. Jadi angkatan prang nyoe geukheun watée awai phon angkatan AAM, Angkatan Aceh Merdeka kheun wali. Angkatan Aceh Merdeka. Dudoe wali watée jak Aceh geupeugét NLFAS. Ya, nyoe sejarah bacut NLFAS. N Nasional, L Liberation, F Front, lalu of, ya, hana kode, hana jih inan, hana nyan dak boh O, O bit tapi hana geuboh O, of Aceh Sumatra. National Liberation Front of Aceh Sumatra geukheun NLFAS dalam bahasa Inggris. Nyan bahasa Aceh, Seueh Peubibeueh Neugara Aceh Sumatra. Seueh Peubibeueh Neugara Aceh Sumatra. Nasional nyan jeuet takheun neugara, jeuet takheun bangsa. Nyan bangsa, jeuet takheun bangsa Aceh Sumatra. Seueh Peubibeueh Bangsa Aceh Merdeka. Dudoe watée trok luwa, watée wali geujak ngon nanggroe-nanggroe gohlom merdeka, watée duek pakat, pulan dong peugah haba phon, pulen dong peugah haba phon, si pulen peugah haba phon. Jadi, nyak awaknyan diboh abjad. Nyang huruf phon peue A, lheueh B, C, D. Meunyoe N kan u yup that keudeh, dah hana u yup abéh. Jadi, pih apreh gob peugah haba, taduek inan ban trok giliran bak N, baru kana NLFAS, baru jeuet peugah haba. Tapi wali lé akai, meunyoe meunan tapeubah nan, peugét treuk nan jeuet ASNLF, nyan thon 82 geubah lé wali di Portugis. Watée geubah ASNLF, makna jih hana ubah cit. Aceh Sumatra National Liberation Front. Jadi mantong narit bunoe tapi geubah neuduek. Bahasa Inggris jeuet ubah, makna hana mubah. Nah, jadi mantong berarti mantong bahasa jih Seueh Peubibeueh Aceh Merdeka atau Bangsa Aceh. Seueh Peubibeueh Bangsa Aceh nyoe, seueh nyoe barisan. Ban kana barisan ka tagrak dan mubuet, nyang kheun Gerakan Aceh Merdeka, geukheun GAM. Jadi, GAM nyoe nakeuh saboh badan, saboh bagian dari untuk peubibeueh Aceh, GAM. Cuma jitanyong ureuëng peue GAM nyan lahé watée jak wali peunyata Aceh Merdeka, hana. Dudoe baru na ban kana Aceh Merdeka, ka geupeugét, jadi geupeugét alat. Ha, na ureuëng bagian mita péng, na ureuëng bagian peugét peudeh, na bagian nyoe. Jadi bagian peudeh meugrak nyang grak nyoe kheun GAM. Awai AM geukheun, AAM. Dudoe jeuet, na nyang kheun AGAM wali Angkatan Gerakan Aceh Merdeka, na cit, tapi nyang leubeh populer dudoe watée thon 90-an watée geukheun GAM. Jadi nyan hana pat ubah. Jadi jinoe keu GAM. Jadi watée peugah uroe peunyata Aceh Merdeka, uroe 4 Desember nyan kon uroe lahé GAM, kon milad GAM. Nyan uroe peunyata keulai Aceh Merdeka. Nyoe wali ngon, nyoe teuingat lôn wali ngon Ramos Horta meuhana salah lôn. Nyan di neukalon? Nyan. Jadi nyoe. Nyoe gamba Pak Armin Nasution. Jadi, jeuet lôn peugamba Pak Armin Nasution nyoe nakeuh nyang ureuëng peudong Minang Merdeka. Dan geuseutôt geutanyoe rencana wali watée na tiga geuh rencana Minang, oh kan, nyoe kan Tapanuli Merdeka. Nyang Pak Armin Nasution. Ka abéh umu, geuh that abéh umu nyang syahid nyan. Pasal ban syahid teungoh geutuléh buku tentang kemerdekaan Tapanuli, abéh umu, teungoh geuduek meuleh abéh umu geuh. Nyang Pak Armin Nasution. Na deuh kalon ureuëng droeneuh. Nyan sidroe doktorandus sama. Pak Armin Nasution. Abéh umu Malaya. Jadi, nyoe watée lôn ngon wali jameun sampai hana trang. Nyoe lôn bak gamba TikTok na lôn boh. Lôn ngon wali jameun watée di Salt Lake City, Utah, thon 2000. Nyoe Baik Clear nyang kuliah leubeh ka abéh umu, sapat ngon lôn rakan-rakan jameun nyoe. Nyoe di lôn ngon Teungku Ishak Daud jameun. Nyan di Malaya jameun nyan, teubiet Singapura, meupat ngon lôn di Malaya Johor watée nyan. Watée lôn mantong ubit-ubit. Sama jameun Teungku Ishak Daud nyoe, nyang teugohlom woe Aceh. Watée muda, gohlom kawin watée nyan. Nyoe gohlom kawin, watée muda that mantong. Ilôn pih mantong muda. Jadi watée kamoe peuék bendera. Karena kamoe hana teubiet u luwa, duek lam kantô UN lam kem, 2 thon 8 buleuen, peugah acara 4 Desember lam kem. Nyan, jadi, nyoe, jeuet takalon tapi hana trang gamba jih nyoe. Na aneuk miet, na ureueng inong nyang gèt kegiatan-kegiatan Malaya, watèe duek rapat peusapat péng. Nah, cuma sayang watèe nyan ureueng tanyoe hana that meusaneut, hana tuléh thon, hana tuléh tanggal.